Né jani biasané jam 1 mara Dwagung matangi, sangkal jam keluar kuir kan ada nak mireng. Nak kemudian hari gini Dwagung jam 11 ya. Moné happy-happy, oh, cingak anak panjak druéné. Apa dah, ya, cenik penerus cenik, oh, cenik penerus cenik, bajang di tengah-tengah, iya tu. Lingsir-lingsir riko, oh. Lengket malih kemudian hari gini sebet, matruk saja Dwagung. Ané ngranang gelah sebet sing ada lén, Bibi. Wah. Indik gelah marabian dini ngiring Ida I Beli Agung Lélé Kumara. Kanti jani nyen gelah sing nemetuang putra, tan makawinan gelah kasebet, Bibi. Aduh, Ratu Dwagung. Riki nyen burin Ratu Dwagung, tan ada dagang sebet, beli sebet tan ada. Udah jak sanget jadi Dwagung, jak sebet, aduh. Diri jak happy-happy, kemudian sebet. Nika jak Dwagung Putra, tan tembasang putra, mangkin ampun canggih. Niki wénten rumah sakit Primagana, oh, wénten bros. Ngiring Ariana bayi tabung, oh, jak ngenah jinah kan beres, ya, ente. Wah. Yan masalah to orang Bibi, suba nyen gelah kema mai nyen gelah matamba, masih gelah sing nemetuang putra, Bibi, tan makawinan gelah sebet. Éh, gampang nika Dwagung, yén tan madué putra jak adopsi pragat, bareh tiang, tiang dinas ke désa pragat. Kemudian nika sama Dwagung, jak ngiring tiang-tiang mangkin. Oh, nika tukang gamel, oh, sami nak niki daerah seni. Tiang ngiring Ratu Dwagung, oh. Nah, yén sabuk ento, ngiring gelah masalah, Bibi, lautang Bibi. Ah, Dwagung, pokokné tiang ngiring Ratu Dwagung, barisan. Dwagung, ah, gini, rika Dwagung, tiang riki, oh. Duh, cepat ada yang sakit, sakit bangkiang, kan, Dwagung. Kéngkén keneh nyené sedeng demen gelah makolah. Jak suba siap, kéngkén keneh nyené. Dwagung, riki di Batubulan, konyang pun dua gigal. Konyang nak dua gigal, Dwagung, kita ngengkok-ngengkok itu kan tangguhan kencing. Dikon gal barong selesai, gal kecak selesai ya. Jak emat nika gal-gal kénten. Mangkin, kénten, Dwagung. Ajak dancing ya. Apa dancing tuh? Tuh, katrok saja Dwagung. Kejaba nak apa-apa, terus makolah kan dia kan. Pagi-pagi, jalan pagi. Siang, sore, salsa, bos. Apa salsa tuh? Salsa, salsa. Mangkin ya. Nggih, nggih, kurin sanget sing ngerti masih. Mangkin Dwagung magending zaman now. Apa zaman now tuh? Zaman sekarang. Mangkin éngkén ja komando tiang, Ratu Dwagung nuutin. Ke kanan, ke kanan. Ke kiri, ke kiri. Mapitah, mapitah. Tengkayek, tengkurap. Dwagung bilang, oke. Tekan gong. Siap? Kéné duduk malu, éngkén duk, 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 keras deh. Coba, coba, anu, musik, ya. Yang gapung, gapung, bawa nyeneng igal, medudak. Oh. Pung né, kén, pung né. Pung. Bih. Nduk jadi. Itik nah. Nah, bih rampok. Bengkok. Duk, duk. Sip. Dwagung tinggal siang ini kan. Tarik napas, umur soalnya gedé-gedé, kéné potong nih. Ini segar nih. Gedé-gedé gitu. Banyak ini orang gedé-gedé. Iya, iya, kan. Gedé zaman now makin. Ya, oke. Siap nih, nah. Oh. Kalau kamu sendiri, jangan bikin pusing. Nah, bo, bo, pusing, bo, bo. Apa? Jangan galau, jangan sedih, jangan dipikirin. Ayo kita happy-happy, kita goyang dua jari, kanan kiri, kanan kiri. Tiang ningeh sesuatu niki. Nak bebelit-belit niki. Lautang matur jak gelah, Bibi. Ratu Agung. Jak lak ja manah tiang, demi tiang ampun ke pasar, di pasar Batubulan. Suud tiang orang dek nah. Aduh. Dwagung, niki nak soalé sensitif sajan, Dwagung. Kéné ba tiang nasib dadi panyeroan, ya apa-apa ja raga beban dadosné. Eh, Dwagung jani, kan buka. Dwagung, tuni semeng tiang ningeh gosip, kata Dwagung. Duh, katok sajan Dwagung niki. Gosip nika kabar burung. Bin, yang mat mula-mula kabar burung nika, gosip nika di mriki, Dwagung. Tiang tuni mablanja mrika ke peken, ke Pasar Burung. Eh, Pasar Bulan, Pasar Burung. Ampun kénten, mayujuk tiang nika di OB sareng ibu-ibu nika, Dwagung. Tiang ningeh orti niki, kocap Dwagung Putra. Ampun buka nggih, nggih. Kocap Dwagung Putra, heeh. Madué uwil, Dwagung. Apa uwil, Bibi? Aku kan sing nawang. Wih, jangan, jangan. Ampun, kau. Itu udah mesin, jangan beli. Aduh. Uwil nika, Ratu Dwagung, uwil wanita idaman lain garis ngeyek selingkuhan. Wah. Tan tiang orang kénten niki nak kabar burung niki. Pinaka nawa Ratu, Ratu Agung. Wénten napi niki? Dados matiosan semeton Ratu Agung. Dija Yai Malonto kéto? Dia nawang-nawang Yai Malonto kemuli. Tiang ningeh orta di Pasar Bulan, Gusti Patih. Bapak Istri, sampunang mriki mabaosan. Sakadi punika, nyemak manah pajeng ring payah. Durusang. Oh, tiang durus jani, Gusti Patih. Durus, durus. Jeng! Buka ada né Nyai jeg menceng saja. Udah. Ngawak-ngawak Nyai apa berita? Dija Nyai Manoto kéto? Dija Nyai Manoto kéto? Dujang itu angkat-angkat. Duh, nak mula tanya kok pasti to. Ada kok pasti. Woi, serem kan? Woi. Dija Nyai Manoto kéto? Yang awak-awak sing mamuti, wisuna adané to. Tiang nak ba nyelasin nika kabar burung, garis ngeyek gosip, éngkén Gusti Patih ten uning gosip. Dija Nyai Manoto? Rika di Pasar Bulan, takon dé buni, nak iya ningeh masih. Hei. Pasar Bulan? Ah, kurang. Nengeng, nengeng. Omah mriki ada ini. Hei, Gusti Patih. Omah mriki, milik mriki, milik batur. Ada yang ini. Ibu Nyai Mang, Omah mriki, ini mriki. Tan, dé buni tiang orin. Oh, dé buni. Wah, Jeng, bang sing mulian Nyai. Napa satua nasi melah? Jelék, jelék, badak di puri sekian kenapa itu? Ya jadi lah, kemudian malu. Gusti Patih, tiang nak ngilon Dwagung Istri, Gusti Patih ampun nak kénten galak-galak jak tiang. Napa Patih wenang, galak-galak? Tiang nak wenang masih kéto. Éngkén Gusti Patih. Mai, bayar, Pak, mai. Nah, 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 petang lurus to. Jalan. Sing misi ngalah. Pas kéto Ratu Agung Putri to, monang, montok di mana-mana. Kelibak kemuntu kotané, badé ngemuntu to. Lan bupati ya bangun to sing akuan. To namun to dan malu. Ngoyong, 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 ngoyong. Ngoyong. Né saja sedeng sing diatur. Punya bulan ajak perut, telaga dikit. Jawab lah. Aduh, yungkuh penari ganteng tuh bisa bagus alep kéné. Tambah lejar kejret. Sing lega ati. Laga ngoyong beda seni. Sing laga jam kejar ni kanggo ngajegang seni lan budaya. Nyén bener. Nah. Yes. Degé masuk. Yes. Lawan. Woi, Cici. Oh, Cici. Bunyi kasar-kasar gedung, sulit, bro. Sing kén menah pacaran. Gelah kurang manyung sekotak-kotak ban. Apa ja kitané? Yén sing kudu mriki ngambul. Lén madu kemuli. Nyangkat, nyangkat kalah manis karet ini. Berpikir otaknya. Apa kada sebenarnya? Tuas nganten aku tekan tebling. Saja, yén tuturang nu kecegak kurang tiang saja. Wah. Kija ya nata. Yan ayang saya di Batubulan. Uli kaja ketelon. Kata betul pendatang. Pané pesaing. Kala kéto. Wih, kéweh empuk. Lamun kapas pipis. Kanti rasa ngelap punyan pipis. Sepan ngelap. Yén teka manying coba pikir. Kénkén sing liu ngelap pipis. Bedik susut poné. Beli, ada yang ke salon, Beli. Oh, musang pis, aku mau berunding. Nyak jani lantas masa nodal, ada foto yang di jagat. Uli kelun, uli kelun, boya matakon. Beli, bendan kal ajak yang beli. Kebaya beli, lah yang beli. Penampil yang Tepuk di gumi, sing juari yang beli. Bah, sing pikir ibu. Tugas beli kebaya sing aliang ibu jaman nanti. Pang sing buta ke jamané. Ya lantas, kéné boy sinan, kéto boy sinan. lantas manyingné. Yén ajak pules, setata nagih mageleng lima, jak buka lemah. Semeng mara bangun, wéh. Sing taén marasa limu, semut ka bungul. Nyabin misi madiman, apa kadén lakar cunguhné. Mudi keleda cunguhé. Mudi tekutang. Oh. Né besah bungut tiang pang kuda kali tempat ukurannya. Wah. Saja mirip bener tutur nak lingsir. Mungkin ja liangé muntu sebetulné. Ida ba sing ngidang balas kén Luh Bhinéda. Maka kéné jegég kurangé bigasé mobil kebiasaan. Maka dadi idup badi lemo sing dadi pas laku aku. Maras marasa siteng, marasa ngelah. Bin nyangka kuku di jagat. Wéh.